Da kami mulat yung tibaybayan. Excited! Tagita boat ko. Kalmado tibaybay da kayo. Ay kalmado niya. Kalmado tibaybay. Apatot Beach Resort. White sand, di ba? Ano? White sand na eh. Maya tatakwana na eh. Maya tatakwana. Oh. Maya tatakwana na eh. White sand. Yung may tagdigos na eh. Ay, ito yan. Asidog kami lang dito eh. Pinagpag namin lang.